gedebong majemuk. Kalau kayak ares. Aéng. Man? Debong majemuk. Kayak ares. Suba moglong bén lemuh. Dah, jam misi barang kéto ketawa, cang dikenang mémané. Eh, adi meméman? Ah, adi meméman? Kan tuang méman kan ya saya. Oh, tuang, dah nak ngorang méman, ah. Man, bibi. Ah. Bi. Ah. Betawang kenan misi ngorang moglong bén lemuh di tengah pasar né, kéngkén cara ongol-ongol keblog kéto kenan. Uli gedé reng matan, méngkén betawang kéto. Pama mémé mamato yo. Eh, belih to. Nah, aduh, aduh, goyang deh. Kéngkén. Nih. Kéngkén. Né pakaiané, ané angon matatah né kalau nu angon. Man, ratu bener paling ngalén bukana umah né, bukana né saget buat nu angon kayang jani. Yén sing liwat ketelun, nén sing dadi lus. Hah? Napang ketelun beliwat nata banten ketelun mara lus. Mémé, amat bon itu. Nak masangih matatah. Masangih, apa artiné masangih? Ada. Ini sing ngerti ya tua, kalau sing ngerti. Bojo tawang. Di Bali sudah ada kearifan lokal. Oh. Menyama Hindu, menyama Islam, menyama Kristen, Buddha, suba luung sajan to tak ate bento. Dong suba dah kéto. Makejang to agama to misi to. Salah satuné raga di Hindu, oh, ada masangih, matatah, matatah. Tetep gigi yang nenem né diap né didur né getep. Dan malu, adi nenem gigi getep. Ah, to koné anu, nganu ngilang sadribu apa ada itu. Oh, ah, sifat-sifat ané jelék-jelék uli masangih to pang prasida ilang. Nah. Yén di agama Hindu ada masangih, masangih. Tetep giginé nenem. Ané nenem pang ilang sadribu aja. Ah. Jangan. Yén agama Islam ada masih. Ah, ada gigi, masih giginé masih getep, ah. Si, gigi satuné getep. Gigi satu. Nah, kan gigi nenem. Artiné besik giginé getep, ah. Sing gigi satuné. Oh, to, to, Bo. Usah gigi ngetep gigi satu, kéné mau majalan. Adi. Coba sing. Coba sing lén, sini patung adeng malu gitu. Oh, gitu. Coba kearifan lokal iraga kéngkén Pak Tawang, Man. Kalau bocah metelun, pas sing liwat ketelun sing. Musang pakaian masangih cangé. Eh, orang tuh mau aja gaya, kan kéngkénang. Iraga sih nak makarya di sanggah di kampung. Makarya, artiné di karya né pedemen. Di Sot Karya tuh ngelungsur nyuruh dayu ada ané. Oh, nyuruh dayu. Gaya nama masih raga perkara kéné bapa. Nah, sing itu. Buin. Nah, mana kéné? Kéngkén. Nyama braya sih lu main. Cang masih setuju sebenarnya ada nak ngop-ngop main ini. Eh, eh, adi kéto. Yén anak iraga ngopan to. Eh, eh, yén sing nak ngop, bahasa gemel. Mesti taluh duang bulih, duang bungkul. Maka di sik raga. Tadi kalau gaya sangu to. Repot cang mikir. Maksud lo yén cang ada nak praktis dag meli banten pragat kok. Wé, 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 dek itu, dek itu. Dija gunané raga bergotong royong ajak nyama braya. Oh, gitu. Bener. Eh, coba tingalin, ada meli bahan-bahan jejaitan? Bojo, oh, yén sugih undang, ané lacur undang sing belud sing abon. Sing dadi kéto lo. Eh, jadi sing gaé. Benehné raga modal méo. Oh. Kan misi benehné ada topéng, wayang sih itu benehné. Apa sih ngadang modal jak song gambyong cara manus sing masabun kena kéné beneh. Eh, dek kéto lo. Né pragat bana karya gén bedemen adi. Eng, eng. Jani kéné pokokné bén nutung karya bén belantung dina to. Kéngkén. Sajaan raga ngigel topéng ya. Eh. Ngigel topéng. Eh. Aduh, ngebatang lima sing bisa, oh. Angkal uruk lén jani mancan bén belantung dina kan bisa. Wé, jani, topéng. Eh, topéng lu ada. Ada. Barong lu ada. Jani? Oh, jani raga. Nguruk malu. Nguruk gak topéng. Ah, man, Man dadi penasar cenikan. Ah, lo? Yang dadi penasar gedéan, nah. Itu kéngkén carané. Ingat, tuh, tengge munyin cangé bisa apa memang, tuh? Aku berdua tuh nungkas-nungkas, bro. Eh, berdua tuh nungkas-nungkas, yang kian oleh ke panah gitu, tuh, tuh, sama, bro. Oh, ke bangkong aja, ore, no. Ke bangkong apa, bro? Bangkong. Eh, Masa ini ajak ke pangkung nih. Sorga ada di telapak kaki ibu. Oh, ya nyak gugu. Sing nyak gugu. Nah, bo jak kori lima cang sengket kori. Tuh, bok engkén nang man. Sorga dia bilang ada bé mau goreng, lah caplok. Bé kidik renyah. Kidik. Gerang gaé nang piring. Oh, melana nyangkir. Oh, tuh, nah, nah, nah. Ulat adoi bapa meliang cang kancrek, kancrek kudo kadi cang meliang. Lo apa meliang, oh? Yén sing ngangon, bos reramo meliang. Ngangon kéné, ada apa kéné? Sing tawang nak sutra adané né. Sutra? Oh. Sutra halus. Ain sing halus. Bos halus né, bos langah, ampuang angin. Sor-sor angin. Nah, maksudnya kan ngéngkén né. Kalau ngangon saput di topéng. Sampun nang. Nya kalau mau kau cang saut nah. Oh, nah, nah. Kéngkén. Nah, ais. Ais. Biar tityo soanganing asrama. Kéngkén cerak omong dulu. Sedang ngiwadiana lawan semati pengadi wong bodoh. Jaga teka sing jua amat-amat. Apa itu? Apa itu? Sing jua amat-amat. Apa amat-amat? Wayah basang. Sing manapun nih. Sing kawin. Sang kayu sang canging. Kalau ngau gang sang. Tiup puntur di pasisi sayang. Iya. Doang cidut, doang cidut, doang cidut. Apa artinya itu? Sang kayu sang canging. Tiup puntur di pasisi sayang. Artinya? Sang ayu muda manying pesuntut maragisi. Ada. Tut, tut, tut. Jang beli, jang beli. Oh, aja duh, aja duh, aja duh. Sing man kodok, sing man. Dah. Sangsot jeng hutnya. Nak cara ya man kodok, man. Dah kita masalah jen duran. Oh, duran duh gitu. Oke, tuh. Nah, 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 nah. Hei. Jang beli, jang. Oh, aja duh, aja duh. Duran doh, duran doh. Oh, aja semawa, aja semawa. Bos, yo, bos. Boleh ngijin duran adi bos joh adi. Montok ke Sumbawa aja. Aja Sumbawa, duran Sumbawa. Oke, tuh, nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Oh, aja Sumbawa. Duran Sumbawa, duran Sumbawa. Aja kulon, aja kulon. Samrak, samrak. Ih, kéngkén kenanya nah. Aja nak sanu bahasa ngono. Aja kulon ni maksudnya kadang. Artinya kulon ketan. Aduh. Duran kulon, duran kulon gitu pada. Oke, tuh. Nah, nah, nah. Nah. Pakéto, pakéto. Aduh. Mara aja. Engkén, cek aé ngapet ning anu batis. Nak mula memang sentimen mula kincang. Sentimen, sentimen kéngkén to. Ajak ngurut nopéng nadi timpal doblér enjit kéto adi. Mengkéngkén nang né kamené ketetek sing pelet kéto. Oh, nak melet ngulian jangkat kamen to. Aduh. Tampi kéné. Mara aja. Mara jo, mara jo engkén. Nih, Bu. Nih, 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 bejang sing cocok. Asal bo nungkas pasti nyaplir. Asal bo nyaplir pasti stres benasé to. Ané stres to nyén? Nyiné stres apa cang? Aduh. Kadung gedé keneh nyi kén cang. Aduh. Yén sing cang ayén nyi dini kéngkén. Mirip nu nyi idup dadi jelema dini. Oh. Inget-inget ning bona. Ulian memang ayén cang. Nah. Yén sing cang ajak memang dini. Wong melinggih memang di rong telu benehné. Adi, ané nglinggihang to kéngkén. Nyén nglinggihang. Yén suba saja nyai bani néh, néh lawan. Biar kéngkén itu néh. Pokokné lan. Magedé-gedéan keneh. Oh, gitu. Benar. Nah, sepalan. Lo, nak udiang-udiang, sing karuan, ini dadi mo. Nyalah-nyalah cang lawan anak tua. Lén matiang cang, cang al bako guru. Yén sing lawan cang cara céngcéng. Wéh, lawan. Oh, galir, galir, matiang, galir, matiang. Wéh, semua. Ayo, apa aja gedé. Gedé seno. Gedé seno. Nang suud mutu miegan mo, apa kapiegan? Pas mara nadané suud makarya déwék dini suba miegan, sing lek atiné mo. Nah, pang manis kéto bamunyi mara kanggo. Kéngkén ada. Patuh, yén sing mula nyi maseka ajak telu. Yé. Maseka apa né? Uli gedé rematan yén betawa aja. Diap cang pih nama, nama, nama. Dori apa? Keramat krungu punya memantek enggak gitu. Mbok lo, ada sing keneh tiangé bakal nyekain ragan moké. Mengerti? Awak saja, sayang, awak ini bapa. Awak saja. Aja, Inyen. Aja, ya, lengit. Untuk nyamu megaé né, melali kan gaéné. Oh, pangajak onyang megaé. Ada tos tamu teka nyenyang lo. Nyenyang lo tamu. Jangan menang, ya, tamu. Menang, yén apa banget tamu yang malu ini, soft kan ya. Ah, kene yo, kene kan yo, cang harus cang nih nerima sing malu amplop-amplop nih cang ambi. Long, long. Jadi kene nah. Sujatiné kéngkén keneh moké nyi. Yén ba ada idengné kal maseka sing perlu ngorang. Nah, jagain babapan lo dini. Dapat aja kesugihané dini. Maksudné kéngkén? Mirip belo-belo sing ada gunané dini di pondok. Nah, Mbok lo apa tadi asen cang dini ben? Ya, bapa sanget ngepirian aji penganggo suba melenang. Aji mas-masan suba melenang. Kasih sayang masih melenang. Cang bos yang ada gunanya dini. Eh, so, pirian. Pirian. Eh, Kadén nak ngentok. Berag tiang sing ngerti kapining tingkah mbok tiang iku begitu. Pas ngencot, pas sesai, mbok ketuang to. Nyenak sing lah pasang penting. Mara teka tiang-tiang, ketuang. Apa pelih tiangé, Mbok? Né jani bakal ngalih bapa, kéné apa ya saduang kéné bapa? Alih lah, né ngalih. Lah, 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 di sini sadu boya-boya jalannya. Ia ngrasa sing medmed. Jeg sing medmed anaké pupuh déwék. Sing waneh-waneh nuturang buat pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Adané déwék dini té madan di padukuhan wewengkon jagat ané kawidangin antuk Ida Sang Prabu ring jagat Surya Kencana. Buina déwék kapakusara, kapangenikayang, kapica amongan. Apang prasida nitenin utpetiné tekéning pajang-pajang dini madan di Surya Kencana. Adi anggon liang keneh. Suwiréh prasida ja i déwék ngisinin buka pangaptiné. Ngwangun yadnya bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Nglantur lantas manusa yadnya mragatang i cening. Mawak luh ajak dadua, pang ia madan pragat sajeroning upadi, kasukertan sajeroning kamanusan. Bapa! Bapa! Oh, wéh, wéh, oyong, oyong, oyong. Loh, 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 oyong. Ih, ih. Oyong, aduh, oyong, oyong. Wéh, wéh. Né kéngkén, nak kéngkén iluh né. Iya, iya, dah, né, misi matakon, pernah. Dah, cang dusa-dusa dah. Dah, dadi bapa sing dadi matakon, Mémé. Dah, bén matakon. Cutet jani kena bapa mapanak kén tiang. Iya. Tiang ba ngrasa potong ba sing majiji genjek. Gobong ba sing masuk cacakan. Mirip tiang bas belog, bas telek dadi jelema. Dija mirip gaé ba tiang pidan. Di linjeng né apa di pet-pet? Kakak kéné pametuané. Aduh, dok, dia keliwat. Di linjeng né di pet-pet. Sangkal kena ban tiang kena bapa. Kena kéngkén. Puang, sorong té jadi lo santi ada tiang banding kén tiang. Kena, Bang. Ila jadi. Kalong kéto ngelah, kalong joda ngelah, kalong lilit ngelah, makedap ngelah. Cang baang bapa né bén sada tetamian i mémé bén sada. Wih, nah, dok kéto no, nak moleng néné baang. Apa malang? Mas Pido ajak Mas Jani lén. Adi lén, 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 lén. Mbok Luh, dadiné to né agon mbok suksekel di keneh. Bané tepukin mbok tiang ngelah kalung buka kéné. Bes mara adané suud matatah tiang nganggo kalung buka jani. Sepangan tiang ngemus kalung tiangé mbok. Sakéwala pang mbok sida nawang mbok. Inggih. Adané tiang ngelah panganggo buka kéné. Sing ja i bapa sing meliang tiang panganggo. Sing ja i bapa meliang kalung. Sing kéto cara luh bang i depes kén i bapa. Mau belanja kén gaé. Yén adi tawang, pinter nabung, nyimpen. Oh, boyang lah liu pes anggona. Oh, kalung. Bisa nabung nyimpen kalung tiang mas. Ah? Ya layak pasang mas ya, Mas. Nggih. Ada anak apa mas? Wéh, wéh, wéh. Tiang mau peririan. Teka ngelantur. Nah, tadi lo. Yang mengerti? Tusing dingeh busan raos adiné. Ulian ia ngunduh-ngunduh, ngabedé ia masekaya. Saja, Bu. Unduh kanggo tekén adiné. Ulian tiang ngunduhang pipis, di nah, unduh beliang tiang. Saking silip kena bapa. Sing jatuh kena bapa mau binan-binan né kéngkén. Lah cang orene kéto, Ben. Men, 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 cening. Cutet né jani, Bab, lan pegateng kadini kan. Cang apa gedé? Wah. Wih, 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 wih. Aduh. Wih, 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 wih. Wih, wih, wih. Déwa Ratu. Mémé Déwa Ratu. Duh, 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 duh. Kel kijau, kel kijau né, kel kijau. Kel kijau lo. Jangan andong ibu. Kijau andong ibu. Andong ibu. Kijau masih dadi. Kok gitu, Bapak? Ini punya rumah. Wih. Wih, Luh. Sujatiné sing ada kena bapa mabinian mapanak tekén I Déwa. Kéto ja masih cara matakon cening. Dija lah tiang gaé bapa. Krana bena madan Luh Belong ta, Pak? Inggih. Di samping Belong gaé. Oh, kadé. Nyi nawang to? Ayo. Kéné, kéné, kéné. Inggih, Pak. Pamekas. Yén cening nu bakal mauyutan ia gan. Nang tinggalin. Tondén kadi rasa tuh ambuné di merajan di sanggah. Bes mara suud magaén. Uyut lantas cening magerengan nirdon. Yadnyané cening nirdon. Tuh, Mbok Luh padingehang kénkén raos ni bapa. Tiang kadén suba melid masih nuturin Mbok. Mbok sing ngugu. Ulih kénkén ban bapa. Maragatang cening nglungsur suécan Ida Sang Hyang Widi. Né jani nu bakal nutugang karyané. Karyané ngedelun nu bakal nutugang biin. Bén ngaé banten. Oh, bener biin ngaé banten. Tug ngedelun pang genep ilang. Ngaé banten. Tug ngedelun karya adané sing kéto, Bapa. Bener, bener. Kenapa cok kéto? Yén urusan banten, nu dadi jemak-jemak kok. Sanja jemak, mapan jani prabot sebeliu sing ada ngumbah magarangin ai. Itu tengah kebelo maro, ya saja. Jani buat yang Bapa kal nitih nang di merajan. Saget ada nyén nyama teka. Nah. Yang kalau mau susut, susut prabot malu ke duka ada jadi. Nah, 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 iya. Kan prabot mara jegég, Mai, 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 magarap, malu. Nah, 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 nah. Sayang, kecil nangnya gedé, kayak batu. Mai. Asem sarati, ya. Grik, grik. Wagung, terus, terus, Benti. Ha, ngiring maburu mangkin. Ada iki tu. Ada, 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 ada. Napi tu? Ada, ada, seranang-sereneng perjalanan. Wau, ampun polih, masandekan alon-alon yang mamargi. Panah apa-apa, Mai? Sampun, Du. Ampun. Yeh, cén. Niki, Du. Niki. Niki cén sing mesti anak panah. Niki anaknya, Du. Anaknya dan mendaging niki becucuné barang niki. Kénkén, kénkén carané né nganggo né. Niki, Du. Hah? Kénkén carané. Mesti dangkar ya margi, Du. Oh, bisa bang angon. Wah, iya nunduk niku di tiang ten uning man. Barangane dolir, Du. Iya, Du. Bisa. Puniki carané. Kénkén carané nganggon. Hah? Ah, adi apa banding? Bukan anak apa? Tapi tetap iraga suba ada di tengahing alas. Iring jaga alasé, Datu. Nah. Patut. Ada. Ada mriki. Aduh, aduh, aduh. Oh, dingeh, oh, dingeh. Kasal ada kedis, urin bener nah. Napi, Du? Yén ada kedis urin kal panah. Ada. Kénten. Oh. Sampunang akéh manah kedis. Mangda lestari alam dua ini. Kénkén carané mamanah? Makeneh, Du. Oh, makeneh kénkén. Ratu mamanah, titiang makeneh kan manah keneh. Panah. Panah. Manah iratuné sareng keneh titiang mangda masikian. Nah. Jagan. Tapi, Du. Nah, niki, Du. Oh, apa kedis? Niku ten kedis, Du. Apa tuh? Lampu, Du. Ah, tuh samping lampu tuh. Wah. Terus, terus. Ah, mulai kali nah. Dah, dong, niku, Du. Tapi, Du. Dong. Nah, niku, niku, niku. Nah. Itu gua mau kebar. Oh, mau kebar, mau kebar, niku. Aduh. Sik jeponé, sik jeponé. Becekan, tolé, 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 nah. Becekan. Alon-alon, alon-alon. Nah, betitis tuh. Bang cek sekan kene tuh. Ya. Bénjang ajak gampilang nyak, pang sing murub rambut. Tiang suud-suud masih mau, suud tongtong. Rambut dan sesetia. Rambut apa masih? Nén, nén, adi lu mélong dija? Jeg pragat ngelén ulah, mbok tiangé dija kadén lama. Eh, nén, nén, nén. Dong, anu dong, adi. Baru kamu jalan untuk mau jeg cepluk ke dori mar dong lagi, gedé. Iya, Ratu dong, Mas. Ratu dong, Eh, mbok lo nang mai malu, mbok lo. Eh, sapa adané, Néna? Kedé sapa adané? Pedalang, lo beburon ya, adané. Yang dadi té pegidé tiang, sing dadi sing duduk beburon kéné. Keberang buin. Ah, lébang. Barang lengah, lébang, lo, lébang, lo, lébang. Dok, lébang, nyak memandaang liu, kan berkembang biak, ya. Sing dadi buka kéto, mbok. Ada lo patuh cara nuduk lanaké, kok ora aku sing. Sekedar sing jani. Anu nih. Kedis apa adané nih, lo? Di bapa kok orang medem, Kelapa kok kena nuduk kedis nih. Wow, wow, wow. Oh, man, kena. Wah, bener tuh. Woi. Mbok. Aduh. Ini, ini. Woi, tuh. Ada anak teka, sayang tiang, mbok. Wah, eh, mai, mai, mai. Kepung, mai. Nih, belah, belah, sebelah, nih. Bisa, nih, belah, sebelah. Eh, eh, eh. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Aku dulu, aku dulu. Hop, hop. Hop. Ada. Ada. Kéngkén ini. Mana Dwagung kumat-kumatan. Kedis. Wéh, wéh, wéh. Dak kéngkén. Kéngkén deh, kéngkén. Hah? Kéngkén deh. Oh, yang lagi panah. Ah, eh, hop, hop, hop. Ulian apa sing? Kedis ya, eh? Kedis itu? Eh? Kedis ya, ulian apa sing? Bapak. Ada milu nggak bapak main pesawat nih? Bapak. Bapak anjing lu nya. Wih, wih, wih. Lo, lo, lo. Kayaknya ada bapak anjing ajak bapak memen cie. Tulisan. Eh, si itu ruang, Ci. Kedisnya lagi. Wis aja. Main kedis ya, kedis ya. Iya, iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kéngkén, Bu. Kéngkén, Bu. Kéngkén, Bu. Kéngkén, Bu. Sing ja kedisnya dah apa? Apa? Sebut kedis ini. Wih, wih, wih. Lir. Apa lir, lir? Eh, lo, uliang kedis naké saja mirip naké ning lo. Wah, be budi pasu, be lebang, lengah. Wih, wih, wih. Tegak, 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 sebut kedis. Yang orang penegak. Wih, tegak kami. Nih, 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 nih. Nyén, nyén kadén iluh nih. Nyén nih. Nyén to, Bapak. Nih, Raja Putra. Ida Déwa Agung Putra. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung. Ini Surya Kencana. Nyén merasa-rasa dia. Jaga ya. Ida Déwa Agung. Jaga ya, lagi Raja Putra di. Ida Déwa Agung. Boleh Surya Kencana. Ida Déwa Agung. Aduh, jangan. Woi, woi. Woi, woi, woi. Ayo. Aduh. Adi méké bedang jemak. Sing nolih-nolih di Jawa to. Sang Prabu kita ngrenges. Kan tadi kan tuh. Eh, Bapak. Ih, do. Ada namanya, Mé. Mé. Ini, ini. Mé. Ah, né. Né koné dua. Né Gusti Nawané. Oh, inggih. Inggih. Gusti né, Gusti. Gusti beli. Né maro, yon saja. Né anu. Oh, tadi patut cuma jatuh nah. Duh. Duh, aku. Tangkil. Ampura yang, ampura yang, duh, aku. Indik kawéntenan puniki. Pianak titiang, kalih panjero duwe. Sampun. Susunané né. Bener. Panak né, Bu. Patut, Duh Agung. Kali apa bapa mamanaan? Ada. Hah? Ah. Ai, Pak, lah panak. Dan ya bapa mamanakan, Du. Hah? Niki méméné mamanakan. Mana sing méméné? Menyen, Du. Nah, penyeruané dini jadwal. Oh. Menyen mémén raga. Niki pianak titiang sareng kalih. Awarahum. Oh, awarahum. Oh. Né kedua né panak. Inggih. Iya, aduh, Ju. Adi kéto melenang adi, Po. Titiang. Melenang to. Napi nama siosan? Rag sik. Niku? Langsing sik gitu. Meniki? Né langsung. Néné apa to langsung. Wih. Pasti sing, pasti sing nyakit mangkiang. Nah, nah, nah. Nah. Wih, wih. Oh, nah. Nah. Ngoyong-ngoyong terus itu yahin. Ayo, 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 Lu Cokor Déwa seneng. magegonjakan ring pianak titiang. Gagah, tangkil kéné Ida Déwagung. Tangkil kéné Ida Déwagung. Sugra, sugra titiang Déwagung. Sing Ida negak. Titiang. Anu, Bul. Busan yang sing mapanahan. Nggih. Kedis yang ulung jemaah kéné néné ceketer néné néné. Ceketer. Duh, Cokor Déwa madrebé. Ya, ngelah to duduk kén panak bapa néné né berag né. Beli nyingakin dua kong. Wow. Aduh, anika nika adu berag. Né. Nika paralon nika tu. Paralon, paralon. Para sayu bodi cara galon. Eh, nepung galon. Nungging jero. Lugra, lugra titiang. Titiang mayadnya ring menduk rahinané dipi. Sampun wénten uleman ring Ida Wyayi. Mangda Ida prasida nedun Ratu. Menawi ta yén asapunapi pikobet ring puri. Awinan Ida nénten prasida ngrauh ring rahina iki. Maka sot mayadnya. Inggih. Karya. Inggih. Mangkin sandang becik. Cokor Déwa rauh mriki ring pondok titiang. Sampun wénten nodya yadnyan titiang. Nah, artiné sing maka mai sajan Inggih, inggih. Ya sapunika ngiring, anu, mesoda. Nggih, sayang, sayang. Mesoda. Wah, iya. Dalenane tepek apa jelu rumah. Belum, belum. Saya, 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 ya, mendengar. Ane sukla atur. Ah, nah, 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 bapa ngiring, bapa ngiring. Nasi. Tiang mana masih? Ngiring simpang berayo. Ini aduh. Ini nasi sejuk pasangannya. Napi ja wénten tu nggih? Nah, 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 gerak, masih siap, kanggo masih. Inggih, mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Agung Lingsir. Indayang baosin dados puniki tata wedana duéné, napi wénten pikayunan Cokor Déwa malih? Patut pisan sakadi atur pangabih. Titiang kenal rasa punika. Dong udah dados kayang mangkin putran dini puniki tan rauh saking Moboros. Dados ajerih pisan manah titiang. Duaning titiang uning sapunapi gegaduhan putran dini. Yén ten iwang titiang, iya, iya, anak rauh ya. Lantang, lantang tuh déwané ning. Mara ipun déwa ngajak-ajak déwa. Suba sida rauh. Ibu nak kangen pesan kapin ragané déwané. Rasa sing prasida ibu pasah kelawan niki déwané. Mapané déwa putran ibu ni sinunggil. Ning, anu, Bu. Sedeng malau pesan nih. Ibu nak suba suud masoda. Ajak marayunan bareng-bareng aja ibu. Ibu nengan rasa raga. Pastika kuwen nih déwa teka ring tengah wana. Dan, dan keluwen dan ji. Ya. Apa urusan tiang ampun ini nasi nika di pondok. Eh, nek anu. Pada tiang di. Cai parekan jak dadu, rija kairing cai Gusten cai ne. Genep, ring, genep banget. Ring padukuhan. Padukuhan? Ring dané dukuh Tambun Titi. Mula kana dua bajang-bajang. Nggih. Apa aturina putran tu? Rayunan. Apa beda? Rayunan, pecek don. Bene apa? Be siap. Be siap. Goreng. Ya. Sate. Ya. Goreng, nggih. Oh, gitu? Ayam mau panggang, mau goreng. Dan ayam be siap mau panggang. Nggih, nggih. Mau goreng. Nggih, andu. Bisi baso, Jon, orang cai. Nggih, nggih. Sate, sampun mau panggang, mau goreng. Mau baso. Di puri tenten manggihin ajeng-ajeng. Iya, nah. Ya. Ibu nak wénten karya, titiang ada polih oleng. Iya. Dadi lalu sampun beli to. Ratu. Dadi pepragat kan ya, né? Sampun. Sampun, sampun. Iya. Ini pun beli pikun-pikunan to. Aji atur ngoten lunga-lunga no dia mrika anu karyan. Dia aji melingsir sap-sap. Bisa karya. Oh, sugra titiang matur. Kados kemongan manah titiang kadi mangkin. Miragi atur Ida Hyang Anak, napi malih parekan Palungguh Cokor Déwa sareng kalih. Kadi wau matur sampun katuran srayuna, katuran soda antuk ipun I Dukuh Tanggun Titi. Kemawon boya nggih titiang sapunapi. Duaning sakuning titiang ipun I Dukuh Tanggun Titi, wusan ipun karya ngenteg linggih. Ping kalih raris kekalih pianakipun matatah punika duluring karya. Yén manah antuk titiang nénten yén puniki lungsuran yadnya surutan katur antuk Ida Hyang Anak. Nénten malu beli. Jak tutut atur beli. Rasa beli nawang, rasa beli nepukin Ida katuran boga marupa lungsuran. Nyén ada bani nyaksiang atur beli ditu. Pang sing cara nulung umah pun bener yéh abang beli, lengis dadi abang beli. Ora. Engkén. Yén amonto tugas atur parekané itopa kelawan Ida Lir. Dinga cai. Nang kena matakon. Oh, itu masih cai Ida Lir. Tiang. Dibenangang Ida Dwagung katur rayuna, apa ada no cai nanam pasia? Wah. Sing ada. Kan. Ada no cai nang ilian saté? Kan. Oh, kok aja, John? Yang anu. Apa adané to? Dija ada perah. Saté ba magoréng, buin mabasa. Siap ba lebeng, buin magoréng. Sabinaning lungsuran Palungguh Cokor Déwa mikayunin kadi mangkin. Ratu Dwagung, yén dados tunas titiang lawa-lawa nungwéka Cokor Déwa nepasin wicara kadi mangkin. Iratu ngiring titiang iriki ring puri, parek-parekané ngiring Ida Dwagung Putra. Punika aturipun gabeng yang kemanah antuk titiang. Pang ten Cokor Déwa iwang nampénin nepasing minakadi wicara kadi puniki, Ratu Dwagung. Mangura? Disubané tlek-tlek kletekang gelah Paman. Dong udah dadi sanget pesan Paman mabela pati kawaning Bapa Dukuh. Wasir! Kaya kéto apa Pamané? Bareng Paman cara nabela, ha? Seken atur Paman Agung, seken atur para-parakan lah. Nu Paman mabela. Inggih, Ratu Dwagung. Napi malih sabinané lungsuran? Napi mawinan titiang purun matur kadi sapunika? Duaning titiang uning ring kawéntenan manahipun Ni Dukuh Tanggun Titi. Dan sampunipun jaga purun ngaturang boga minakadi lungsuran ring Ida Hyang Anak. Ampun iya kadi lungsuran aturangipun. Kadi rasa ring pawayangan Cokor Déwa makakalih ipun rasa ten sida purun jaga langgiana ring Cokor Déwa. Wah! Wah! Tiang Ratu Bapa. Sing daya gelah nang janinya. Dan bina cara tumo tingkah janinya. Rasa anget nyén gelah, kanyaput saput gelah. Dong cekaning teka. Uling di tengah cai kal nyedot getih gelah nang jani. Patuh itung cai ngajak Dukuh Tanggun Titi. Sudah. Dina né jani mangedi saksi uling gede. Wakis mumet ngelah pangabet cai. Nah, dinga cai. Pamutus sida anaké agung. Ratu Dwagung. Rasa kaselengegan titiang. Duaning manah titiang gumanti ngulati. Mangda jejer Cokor Déwa kantun ngawong jagat duéné. Inggih. Yén sapuniki ledang Cokor Déwa ring titiang sampun waneh nganggéang titiang parekan. Napi malih yasa kéntéang titiang iriki ring puri. Magedi Cokor Déwa titiang, magedi. Hei, Pak! Inggih. Boleh. Jemak sampaté. Nggih. Sampaté jeg lah. Nah. Wéh, dingeh cai. Hah? Tiang sing bongol. Sing karuan makisit, cara kena paku 10 senti batis ciné. Tiang sing makisit majalané sing ada lé. Nak batu pergi, ci. Nah, beli. Bukan. Sampaté. Nggih. Kalau ada pemesat dia kena kodang beli. Apa kena cainé? Titiang makaad uli puri jani suud nyak pada ring Ida Déwa Agung. Melangsan beli ngamel ngenterang jagaté dini. Pang sing pajalan beli pelih, kadén beli beneh. Kéwala pét pradé ada jenala apa-apa dini di puri. Rasang ditu nah. Ih. Ya kan? Iya. Ya, nak puji jam gedé. Nggih, titiang pamit. Oh, iya. Suba mirip aku ngrasa menang cang ini. Yén kéné tingkah ya dukuh tangun titi. Satmaka ya mamada-mada kapin puri di Surya Kencana. Pamekas. Majalan paman. Inggih. Matiang ya dukuh tangun titi. I Dukuh Tangun Titi. Benar. Wah, kok yén kadi punika wangiang titiang makusara. Hé, Janu. Tut pajalanan abu Kalau tak mau jalan. Hé, majalan. Tangi, tangi. Kuri. Terus. Terus, Janu. Botawa, karma pala cicé, tondén ada papakan kasih, jani cai kena tekén karma palané, yén sing camput, I Dukuh Tangun Titi, pangka cai jani. Ngiring sabda Sang Hyang Surya, kija ya lakuna nik-nike, kija ya lakuna ijening ngajak kadadua. Kanti kali jani sing teka. I déwék suka marasa. Pangka pulung saini. Ya, Gusti Patih. Manah kang titiang sila palungguh Gusti. Mangkin-mangkin tumut. Rauh palungguh Gusti kadi nadaksara. Saha mapidana ring sikian titiang. Napi wah titiang? Inggih. Makesiab cai, waké teka ngleboning mai ka padukuhan Tangun Titi. Hah? Mirip yén ibi puan sing ada sato bani macelep mai, bon karirian cainé, tebel isin umah cainé. Kéwala jani agung teka mai makesiab, kénkén. Belum matah-matah pesu, makeliap jeneng cainé semih. Awang cai, awinang waké teka mai. Mula tuah ngaba né madan upon-upon tekén cai. Reh saluiring karma, wenang mapala. Hah? Beno matakon kén cai jani. Ada cai kagugu. Dini ditakon titi uliannya. Kadén waké I Agung ané ngemang cai tegak dadi sedahan. Dados kadi sapunika pawecana druéné. Maosang sikian titiang sakti, maosang iriki tenget tan wénten sadurung purun. Yén sing gumanti, dukuh tanggun titi. Yén gumanti titiang iwang. Napi malih titiang sampun tuwa. Titiang nénten ajerih ring padem. Kéwala sané lungsuran titiang. Apa? Iwang titiang. Pelih takonang cai. Inggih, patut. Agung dosa kurang pati cai. Éh, abesik bana ci pramada tekén linggih Ida Anaké Agung. Dija perah cai ngaturang rayunan, suud gentek linggih, lungsurang surudang pianak cainé, ané baang cai Ida Anaké Agung. Ya. Titiang kasengguh ngaturang carikan. Lungsurang. Ngaturang lungsurang. Petang cai baan cainé. Sira di gumi énten ngajeng carikan. Napi mawasta carikan, napi mawasta lungsuran. Sahananing sané pragat. Napi ja pragat nika mawasta carikan. Uling baas dados nasi, nasi carikan paya, carikan kukusan. Yén jagi anggé banten, mawinan punika kaprayascita. Sané mawasta lungsuran. Punika sané pasil mawasta lungsuran. Puniki titiang aturang ida sané sukla. Talenan makerih, sami punika sampun momah. Ring dija genah. Iya. Liu cai dukuh tekén waké. Sing ada lén waké teka mai mula tuah. Ngamargiang nyalanang titah Ida Anaké Agung. Pang cai bangga. Inggih. Yén gumanti punika ngawinang Ida Sang Prabu saling arta. Sampun pragat yasat titiang ring madya. Ledang Ida nyambut jiwa permanan titiang. Madak. Sangkaning titiang padem. Kerta rahayu jagat ring Surya Kencana. Éh, kadén cai ulian cai ngedelang yak mata. Mirib I Agung rasa angen tekén ukudan cainé. Kéwala kéné, da nyén cai salah tampi. I Agung cai nyeret getih cai mesbes bangkén cainé. Res solah cainé sing ada pangrasa tekén I Agung, uling kéto las wakéné pagel. Cik, mai pagel, Cik. Mai. Yén sing maceret getih cai mati. Yén sing dibangkong cai mati. Cicing. Pagel, Cik. Aduh, aduh. Mirib kudang tiban I Agung, sing taén nyeret ané madan getih.